Dahulu kala, di sebuah desa kecil di pesisir Sumatera Barat, hiduplah seorang janda dan anak laki-lakinya bernama Malin Kundang. Mereka hidup miskin, tetapi penuh kasih sayang. Ibu ingin kau jadi anak yang rajin dan berhasil suatu hari nanti. Iya, Bu. Malin akan bekerja keras demi ibu. Suatu hari Malin pergi merantau dengan kapal dagang. Ia berjanji akan kembali. Bertahun-tahun berlalu, sang ibu terus menunggu. Hingga akhirnya sebuah kapal megah datang ke desa. Itu Malin, anakku pulang. Tapi saat sang ibu menghampiri, Malin yang kini kaya dan berpakaian mewah malah malu mengakui ibunya. Aku tidak mengenalmu. Jangan mengaku aku sebagai ibuku. Sang ibu sangat sedih dan kecewa. Dengan hati hancur ia berdoa. Ya Tuhan, jika dia benar anakku dan durhaka, kutuklah dia menjadi batu. Tak lama kemudian, langit gelap. Petir menyambar dan Malin Kundang berubah menjadi batu di tepi pantai. Ia menjadi contoh anak durhaka sepanjang masa. Dahulu kala, hiduplah seorang wanita cantik bernama Dayang Sumbi. Ia tinggal di sebuah hutan bersama anjing kesayangannya, Tumang. Suatu hari, Dayang Sumbi melahirkan seorang anak laki-laki bernama Sangkuriang. Sangkuriang tumbuh besar sebagai anak yang gagah dan pintar. Namun, ia tidak tahu bahwa Tumang sebenarnya adalah ayahnya yang dikutuk menjadi anjing. Suatu hari, Dayang Sumbi meminta Sangkuriang berburu rusa. Karena marah Tumang tidak membantu, Sangkuriang memukul kepala Tumang hingga mati. Sangkuriang, itu Tumang, anjing kesayanganku. Kau anak durhaka, pergilah. Sangkuriang pun pergi mengembara, meninggalkan ibunya yang sedih. Bertahun-tahun kemudian, Sangkuriang kembali dan tanpa sadar jatuh cinta pada Dayang Sumbi yang tetap muda berkat doa dan kecantikannya. Wahai gadis cantik, maukah kau menjadi istriku? Aku merasa seperti mengenalmu. Siapa namamu? Saat Dayang Sumbi melihat bekas luka di kepala Sangkuriang, ia sadar itu anaknya. Tapi Sangkuriang tidak mau tahu, ia tetap ingin menikahi Dayang Sumbi. Baiklah, tapi aku punya syarat. Kau harus membuat danau besar dan perahu dalam semalam. Sangkuriang mengerahkan para jin membantunya. Dayang Sumbi cemas, lalu menggulingkan lesung, alat penumbuk padi, ke timur hingga menimbulkan cahaya seperti fajar. Jin-jin ketakutan dan pergi. Sangkuriang marah, menendang perahu yang hampir selesai. Perahu itu terbalik dan menjadi gunung tangkuban perahu yang hingga kini masih ada di Jawa Barat. Pada zaman penjajahan Belanda di Batavia, hiduplah seorang pemuda bernama Si Pitung, yang dikenal sebagai pendekar pembela rakyat kecil. Si Pitung sedang bersama sahabatnya Ji di bawah pohon rindang. Pitung, harga beras makin mahal, rakyat makin susah. Tenang, Ji. Aku tidak akan diam saja. Para tuan tanah itu menindas rakyat. Aku akan mengambil hak kita kembali. Pitung menyamar dan masuk ke rumah tuan tanah Belanda yang kaya raya. Ia mengambil harta lalu membagikannya ke rakyat miskin. Si Pitung mencuri dari para penindas dan membagikannya pada rakyat miskin. Ia dijuluki Robin Hood dari Betawi. Letnan Belanda dan anak buahnya bersiap menangkap Pitung. Pitung sangat sakti, sulit ditangkap. Tapi karena dikhianati oleh seseorang, akhirnya ia tertangkap.